Nyob zoo, nyob zoo txhua leej txhua tus na, nyob zoo peb cov tswv cuab hauv The Happiness, los yog uas nyob zoo rau cov phooj ywg, cov niam cov txiv, cov viv cov ncaus, cov neej nus txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no peb rov qab los sib ntsib nyob rau daim khiv ntawm no. Ntawm no kuv yog uas me Paj Ntaub los yog tias Xav Vas Nti yom, kuv muaj laj ham thum tooj nyob rau hauv The Happiness yog 1473 yom. Zoo siab thiab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas los koom tes nrog The Happiness thiab. Yog leej twg los pom qhov daim video me Paj Ntaub tab tom los ntsib nej ntawm no, ua tsaug ntau rau nej uas nej pab los mloog thaum pib kom txog thaum xaus na yom. Thiab tsis tas li ntawd, ua tsaug ntau rau nej cov uas pab los kom like kom share tiv tas rau me Paj Ntaub thiab na. Yog li ntawd ces peb hnub no me Paj Ntaub yuav coj peb los kawm paub txog dab tsi? Hnub no peb yuav los sib cog kawm paub txog lub keeb kwm los yog tias lub hauv paus ntawm peb The Happiness na yom. Ok na, thov txim muaj neeg hu kuv yom. Yog li ntawd peb kuj yuav los kawm sib cog paub mus ua ke hais tias hnub no peb yuav ua txog dab tsi, hnub no me Paj Ntaub yuav coj nej los saib txog dab tsi. Clip ntawm no peb yuav los kawm paub txog hais tias peb yuav los ua lub lag luam hu li cas, peb yuav ua dab tsi tam sim no. Yog peb tab tom los kawm paub txog lub lag luam kws yog peb los ua ib lub lab bot los yog peb hu tias peb xaj ib lub application, nws tshwm sim hauv Thaib teb tuaj na yom, nws muaj ntaub ntawv rau kev rau cai, nws yuav siv sij hawm los xaj lub app ntawm no peb lub xyoo. Yog li ntawd peb los mus saib ua ke tau. Ntawm no yog cov ntaub ntawv rau kev rau cai los yog hais tias nyob rau hauv The Happiness los yog tau kev tso cai los ntawm tsoom fwv peb thiaj li tsim tau lub lag luam ntawm no no na. Yog peb yuav ua ib txoj lag luam peb yuav tsum mus tshawb nrhiav ntawm hauv paus kom nto pem hauv ntsis hais tias puas muaj ntaub ntawv rau kev tso cai hauv nom tswv. Peb ua puas tsim nyog peb mus nqes peev peb cov nyiaj, peb thiaj tsis poob poob nyiaj li tej lag luam yav tag dhau los. Peb tau mus ua pem toj nram hav peb poob poob nyiaj na yom. Nyob rau The Happiness nws muaj plaub daim uas ekasam li no na. Plaub daim ekasam, cov ekasam ntawm no, no ces nws yog cov ekasam kws cov tha npias hauv peb lub lag luam na yom. Peb lub lag luam nws muaj cov tha npias mus yog 2 lab npaj yom, tiam sis peb ib txhia peb tsis nkag siab peb xav tias 2 lab npaj xwb ua tsis tau noj na yom. Peb daim ntaub ntawv ntawm no yog daim uas xias los ntawm nom tswv, yog tias peb lub lag luam tsis muaj daim ntawv ntawm no lawm hnub lawv kuaj tau lawv yuav muab peb nplua nyiaj na yom. Ok, yog li ntawd peb thiaj li muaj plaub daim ekasam li no na. Daim ntawm no yog daim ekasam los ntawm peb koom xeem khab na, peb muaj ib koom xeem khab xwb, nws yog coj los tom com peb li xu khab phaj ntawm peb xwb, peb tsis yog ua npaum li xam muag tshuaj na. Ok, mloog zoo zoo peb thiaj nkag siab na. Ces daim no yog koom xeem khab kws yuav du les peb li xu khab phaj xwb, ces peb muaj thum tooj tas kom maiv pham OY no yom. Ok, ces peb los mus saib ua ke na. Ntawm no yog peb daim paij cib xo nyob rau hauv npaum li xam los yog peb lub paib nyob rau hauv npaum li xam. Peb lub npaum li xam muaj lub npe hu li tias The Happiness Corporation na yom. Ces peb yuav zoo nkaus cov cib xo ntawm no peb pib los ntawm tus thib ib peb mam li sib txuas sib txuas, peb yuav ua kom tau daim paib no zoo zoo nkauj na yom. Peb mam coj los sib rho zoo yam ntawd na, peb zoo nkaus cov tib neeg uas sib tuam tes sib tuam tes ntawm no na yom. Yog li ntawd lub lag luam ntawm no nws tshwm sim hauv Thaib teb tuaj nws thiaj muaj cov ntaub ntawv no raug kev raug cai nyob rau ntawm tsoom fwv. Peb lub lag luam no tus tswv ntawm no yog neeg Thaib, peb tus pab tham tus CEO ntawm no yog neeg Thaib os. Nws nyob rau ntawm tsoom vam tseem rais a npawg Zees Xees na, ces nws uas thiaj li sawv los tsim tsa lub lag luam ntawm no. Vim li cas nws ho tsim tsa lub lag luam ntawm no na? Peb tau pom tias nyob rau peb uas niaj hnub no hauv peb lub cuab yim neej no peb yeej siv xov tooj, peb yeej siv tej lab npov uas nyob rau hauv peb tej xov tooj yom. Tab sis peb tsis yog tus caub khoom los yog tus tswv ntawm cov app uas niaj hnub no peb siv los yog cov lab npov ntawd na. Peb tsuas yog lub qhab tuaj xaiv npaum li kas rau lawv xwb, tab sis hnub no peb The Happiness nws yog tshwm sim hauv Thaib teb tuaj, nws yuav sawv los xaj ib lub lab npov los yog tias nws yuav sawv los tsim tsa txog ib lub application, ces nws yuav lab dua tib neeg mus ua caub khoom nyob rau no yog 1 lab leej neeg na. Ces nws yuav siv sij hawm los xaj lub app ntawm no yog 3 lub xyoo na. 3 lub xyoo, ces tom qab 3 lub xyoo ntawd ces nws xam maj kas xiav tau, thaum ntawd nws yum lawm los koj li lais daij tsis yum, koj yuav muaj lais daij kawm khwj nrog nws pais tas los xi vib no. Ces hauv The Happiness no ces loo thwm ib zaug xwb ces tom com lawm no. Tsis muaj kam loo thwm xab xaj, loo thwm qhab diaus com lawm. The Happiness yuav muab txoj kev vam meej rov qab los rau koj no na. Ces clip no ces kuv tsis qhia txog kev nqis peev na, kuv twb qhia kev nqis peev rau ib clip lawm yom. Ces clip no ces kuv qhia txog phaj pluam los yog hais tias kuv qhia txog uas model hauv peb npaum li xam xwb na yom. Ces uas nws yog cov phaj naj tam hauv tuam txhab no xwb na. Ok, ces Hnub no ces nws thiaj li uas los txais peb mus ua tus tswv cuab koom tes nrog nws na. Lwm lub lag luam ces peb tsuas yog mus ua tus qhua mus siv lawv tej xeem qhab, peb mus ua lub qhab phuj npaum li phoj xaib lawv li xeem qhab xwb. Tab sis hnub no rov hab pib nem xam maj kas las tiv tau rau nej tias nej yuav yog cauj khoom phuj luaj xaj nrog rov hab pib nem kom xaj, xaj hnuj pais ua ke no na. Ces peb hnub no peb yuav tsum tau los saib tias kev thiaj vaj peb yuav ua ib txoj lag luam kom peb muaj nyiaj yuav tsum yog kam pees cauj khoom yam diaus no. Kev koj yog ib tug tswv cuab xwb no na, yog hais tias koj mus ua tej niag qhua mus siv lawv tej khoom xwb ces txhais tau tias koj tab tom mus txhawb nqa luag lub lag luam xwb. Tab sis hnub no koj xav kom koj yim lub lag luam tseeb tiag nrog koj, koj yuav tsum los nrog rov hab pib nem na. Rov hab pib nem yuav coj koj mus rau txoj kev vam meej peb lub xyoo tom ntej no xwb. Ib txhia nej los mloog tshiab tshiab nej hais tias peb lub xyoo cas ntev ua luaj. Tsis ntev kiag li na, kuv hais rau nej tias yav tas dhau los peb xyoos peb xyoos yav tas dhau los nej ua puas tau dab tsi, nej twb ua tsis tau dab tsi yom. Tom ntej peb xyoos no muab piv txwv tias koj yug ib tug me nyuam los yog koj tus me nyuam kawm mos ib txog mos peb los yog koj tu ib tug me nyuam hauv plab cuaj lub hlis mas yug mus txog rau thaum nws muaj ib xyoos ob xyoos txawj mus kev thiab txawj noj mov xwb twb muaj peb xyoos lawm na. Yog li ntawd yog tias leej twg xav yog tus sab zaum thib kawg thiab nqe peev zaum thib kawg lawm xwb, tsis xav mus caum tej npaum li xam tej lag luam pem toj nram hav lawm, caw nej los koom nrog rov hab pib nem tau nqe tes ib zaug xwb na. Yog li ntawd peb mus saib daim txuas ntxiv hais tias yuav qhia txog dab tsi thiab yuav piv txwv dab tsi rau peb na yom. Nyob rau daim txuas ntxiv ntawm no, peb pom nws hais tias ทำอย่างไรเราจะมั่งคั่งได้อย่างมั่นคง no na yom. Nws hais tias peb yuav ua li cas peb thiaj li yuav ua tau lub lag luam yam uas ruaj ntseg thiab ruaj khov nrog peb mus tag ib sim neej, es lub lag luam ntawd thiaj tsis tuag thiab thiaj loj hlob nrog peb no na. Yog li ntawd ces peb thiaj li los saib hais tias tam sim no lub ntuj ntawm no nws hloov mus lawm, lub ntiaj teb ntawm no lawv hloov mus lawm, kev lag luam nyob rau saum huab cua no nws txawv txav mus deb lawm, nws tsis zoo li qub lawm no na. Nws tsis tau txhais tias yuav tsum yog koj muag khoom online hauv Facebook xwb koj thiaj tau nyiaj. Nws kev khwv nyiaj nyob rau hauv xov tooj no muaj ntau tsav ntau yam rau koj khwv lawm na, nws tsis yog muag khoom yam diaus xwb. Yog li ntawd peb los mus saib hais tias thaum ub mas peb tsis txawj khwv hauv xov tooj mas peb khwv pem liaj pem teb xwb yom, thiab peb mus ua dag ua zog xwb, tab sis nim no peb txawj siv xov tooj. Kuv ntseeg tias ib lub cuab yim neej no, peb ib lub cuab yim neej no mas peb yuav tsum muaj xov tooj txhua txhua tug puas yog? Yog tias peb txom txom nyem no peb twb ib yim neej no twb yuav tsum muaj ib lub xov tooj ua rau peb siv yom. Puas yog? Nej hais puas yog li ntawd na? Kuv pom mas nws zoo li ntawd na, ho yog cov uas lub cuab yim neej ntawd muaj txaus noj txaus siv, xwm teb xwm chaw no ces lub cuab yim neej ntawd ces ib tug me nyuam ib lub xov tooj, niam thiab txiv nyias muaj nyias ib lub xov tooj na, thiab thaum mas niam thiab txiv mas tseem ib leeg ob lub na yom. Yog li ntawd peb los mus saib ua ke tias nyob rau ntawm nej pom lub hu xam ces ntawm no, nws yuav qhia txog hais tias kev uas peb yuav ruaj ntseg thiab peb yuav ua ib yam lag luam. Hnub no peb ua dab tsi peb yuav tsum los koom tes yog ib tug tswv nrog rau Happy Net thiab peb los nrog nws xaj lub app ntawm no. Tam sim no nws tab tom ua txog lub lab npov nyob rau hauv Thaib teb ntawm no na. Ces uas peb lub lab npov ntawm no ces thiaj hu li hais tias peb lub lag luam ntawm no ces hu li tias The Happy Net no na yom. Ces yog li ntawd peb thiaj li uas yuav tsum tau los uas kawm paub thiab peb yuav tsum tau los uas koom tes nrog nws. Hnub no nws qhib kev rau peb tuaj mus ua tus tswv na. Lub ntuj tam sim no nws hloov mus lawm, txoj kev lag luam nyob saum huab cua no hloov mus lawm. Lub ntiaj teb tam sim no yog hais tias peb tsis pauv peb yuav nyob tsis tau, tom ntej no txoj kev vam meej yuav los caij tsuj peb na. Ces yog li ntawd peb thiaj li pom tau hais tias yog peb hnub no peb tsis rau siab khwv tiag, peb tsis muaj noj muaj haus, peb tej phooj tej ywg luag mus noj mus haus luag yuav tsis yaum txog koj thiab luag yuav tsis caw txog koj, luag yuav yaum cov uas muaj noj muaj haus ib yam li luag mus xwb, tsis hais poj niam los txiv neej, luag yuav tsis nav thwm tias koj yog luag tus phooj ywg na yom. Tab sis yog tias peb los hloov peb lub neej tom ntej no, peb yuav caum cuag peb tej phooj tej ywg thiab yus tej me tub me nyuam yus thiaj li yuav tau yam yus xav yuav rau na. Peb pom tau tias yog hnub no peb txawm yog ib tug muaj nyiaj muaj vaj muaj tsev muaj tsheb lawm los yog peb tsis muaj sij hawm rau peb tsev neeg coj peb tsev neeg mus ua si rau tej qhov chaw lom lom zem los yog tias kom peb tau so peb txhob khwv khwv, ces los koom tes nrog The Happy Net, koj txawm muaj nyiaj muaj vaj muaj tsev muaj tsheb lawm los koj thiaj muaj sij hawm coj koj tsev neeg mus ua si qhov koj xav coj mus. Ho hnub no koj twb yog ib tug tsis tau muaj nyiaj tsis tau muaj vaj tsis tau muaj tsev tsis tau muaj tsheb no los kuj kav tsij los koom tes nrog The Happy Net na yom. The Happy Net peb lub xyoo tom ntej no yuav muab tau txoj kev vam meej rau koj no na. Ok. Ok, ces yog li ntawd ces uas peb thiaj li yuav tau los qhib siab los koom tes nrog rau Happynet tsim lub app ntawm no, lub lab npov ntawm no nyob rau hauv Thaib teb na yom. Ces hnub no nws tsis tau hais tias tsis tau txais peb cov me nyuam Hmoob los yog hais tias tsis tau txais cov neeg uas ruam ruam tsis paub ntaub ntawv na yom. Hnub no nws pom tau tias teb chaws Thaib mas lawv tawm tsam heev, nom tswv tawm tsam hais tias yog Thaib cov tub lag luam txawj ntse tsis tau Thaib lub neej tom ntej no Thaib yuav nyob tsis tau, vim yog hais tias txoj kev vam meej yuav los caij tsuj. Thaib yog ib haiv neeg uas coob tshaj plaws thiab lub teb chaws me me xwb, tiam sis mas nyiam siv cov lab npov ntawm no heev. Neeg txawv teb chaws luag coj tuaj nqis rau Thaib teb, Thaib siv heev, luag khaws Thaib li nyiaj mus lawm pua pua lab xwb. Yog li ntawd nom tswv kuj tawm tsam kawg nkaus, lawv tom taj kawg nkaus li. Peb tus tswv tuam txhab los yog peb tus CEO ntawd nws thiaj muaj lub hom phiaj thiab lub zeem muag los xaab lub app ntawm no, nws yuav xaab peem super app yaim los yog hais tias nws yuav lab dua txhua txhua yam lag luam thu lab kis nyob rau Thaib teb qhaub luaj rau hauv no nkag kom tag rau hauv peb lub lab npov no na. Yog li ntawd ces hais rau nej paub hais tias peb lub marketplace uas yuav thob loos, lub app thob loos yuav muab tso tawm nyob rau lub 8 hli 9 hli tom ntej no na, tau ib pliag peb mam los mus saib yom. Ces yog li ntawd peb mus rau daim tshiab na. Qhov ntawm no, daim peb pom ntawm no lawv hais tias yuav muab piv txwv zoo nkaus li uas peb lub lag luam ntawm no peb yuav muab piv txwv, nrog Happynet yuav muab piv txwv rau nej no na. Nej mloog zoo nej thiaj tsis lub xwm tau tias zoo nkaus yog piav dab neeg los yog tias muab piav dab tsi li ntawd no na yom. Nej mloog zoo os, nws muab piv txwv no na. Nws yuav muab piv txwv zoo nkaus li uas thaum ub peb lub neej, peb uas lub neej txoj sia thaum ub thiab peb tib neeg ntiaj teb ntawm no los rau tam sim no na yom. Nyob rau tiam thib ib ntawm no peb pom rau tias tib neeg nyob tom hav zoov tua tsiaj tua txhu rau tej me nyuam noj loj hlob, cawm tej me nyuam loj hlob xwb. Tab sis nim no tsis muaj tsiaj txhu tom hav zoov rau peb tua noj lawm na. Ces tej tsiaj txhu tom hav zoov peb muab tua tua noj tag tsis muaj rau peb tua noj lawm. Peb thiaj li hloov los mus rau tiam thib ob ntawm no, peb thiaj txawj los ua vaj ua tsev, ua liaj ua teb, nyob ua zej ua zos. Peb thiaj li txawj los khwv noj khwv haus hauv daim liaj daim teb, peb thiaj li uas txawj los ua nplej ua qoob ua loo na yom. Ces nws thiaj muab piv txwv rau peb saib hais tias los mus rau lub tiam thib peb ntawm no peb thiaj pom hais tias tib neeg txawj mus ua loos cav loos nas, txawj mus ua dag ua zog. Peb kuj txawj tso peb tej me tub me nyuam mus kawm txawj kawm ntse kawm ntaub kawm ntawv. Es yog li ntawd ces peb thiaj li uas yuav tau ncaim peb tej niam tej txiv mus ua dag ua zog los yog tias tso peb tej me tub me nyuam ncaim peb mus kawm ntaub kawm ntawv. Ces uas zoo nkaus li uas ob xyoo tas los no muaj muaj qhov vim no ces tej me tub me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv los thiaj tau muaj muaj qhov vim ces thiaj tau ncaim tej niam tej txiv ho tej me tub me nyuam mus ua zog txawv teb chaws los muaj muaj qhov vim los tsis tau ces thiaj tau ncaim yus tsev neeg na. Ok, yog li ntawd peb thiaj los mus pom tias nyob rau lub tiam thib plaub ntawm no, lawv thiaj li qhia txog tias tam sim no lub ntiaj teb no vam meej kawg nkaus li. Tib neeg siv tej khaub ncaws los yog tias lawv tias tej lab npov, tej programmer yam tej ib puas yam tsav ntawd tej khaub ncaws tej qhov los tej xov tooj los ua hauj lwm na yom. Zoo nkaus li niaj hnub no peb pom sawv daws siv siv no ne yom. Ces yog tias ib lub loos cav loos nas twg los sis ib lub hoob lab hoob kas twg tam sim no yog tsis muaj qhov siv ces thwm tau tias npus las dhau lawm na yom. Tab sis peb twb pom tau tias niaj hnub no peb tej me nyuam mas yam pas tab kuv hais ntawd yom, me me quav xwb los twb txawj kov xov tooj, peb twb yuav xov tooj rau yom. Peb tej me tub me nyuam mas mus kawm ntawv siab xwb mas peb twb yuav computer rau na yom. Ces yog li ntawd tej uas niaj hnub lawv xyaum ua nkauj ua xyaum ua movie los yuav tsum muaj computer thiaj los ua tau nkauj zoo ua tau movie zoo yom. Peb tej hoob lab hoob kas txhua txhua lub hoob lab hoob kas los yeej muaj com peb thiaj ua tau hauj lwm zoo na. Ces peb pom tau tias tiam thib tsib tam sim no yog peb tiam lub neej tshiab tam sim no luag siv paj hlwb los khwv noj khwv haus lawm xwb, luag rho paj hlwb los khwv lawm xwb, luag tsis mus tiv tshav tiv nag ua liaj ua teb tiv tshav kub lawm na. Ces peb ua liaj ua teb tsis yog tsis zoo, yeej zoo, tab sis peb tsuas yog ua tau qhov mov los noj xwb, yuav kom peb muaj nyiaj nplua nuj ces ua liaj ua teb yeej tsis muaj nyiaj tsis nplua nuj li na. Yog peb saib tias yuav nplua nyiaj, yuav muaj nyiaj yuav nplua nuj ces thaum ub peb niam peb txiv lawv ua teb los mus xwb ces lawv yeej nplua nuj tau lawm. Tab sis peb qhov teb ntawd tsuas yog qhov mov los ywg peb lub plab kom peb tsis txhob tuag tshaib xwb. Tab sis yog peb yuav khwv nyiaj no los peb tsis muaj nyiaj peb kuj nyob tsis tau rau hauv peb lub cuab yim neej thiab na. Peb tsis txhob xav tias tsis muaj nyiaj los nyob tau, tab sis tsis yog, lub ntuj tshiab tam sim no mas tsis muaj nyiaj mas nyob tsis tau na. Ib chim me nyuam muaj mob plab dej hau tuaj koj yuav mus nes maum tsis muaj nyiaj mus puas yog? Nqi dej nqi fais yuav tuaj koj yuav them puas yog? Tsis muaj nyiaj them puas yog? Nqi npav xov tooj los yuav ntxiv puas yog? Me nyuam los yuav noj qhob noom puas yog? yuav caij tsheb yuav sam roj tsheb puas yog? Ces lub ntuj tshiab tam sim no luag thiaj siv paj hlwb los khwv nyiaj lawm xwb no na. Yog li ntawd ces peb thiaj li los xaab lub lab npaum ntawm no, peb txhua tus thiaj li uas yuav tsum los xyaum ua lag luam nyob rau saum cov lag luam lawv hu tias cov thu la kij yub maim, lawv hu tias thu la kij platform digital startup no yom. Yuav tsum yog lag luam startup lawm xwb no na. Ok yom, ces peb mus rau daim tshiab na. Ces qhov no kuj npaum li xav kuj muab piv txwv rau peb tib yam nkaus thiab. Nws piv txwv hais tias kom peb ntsia tias twb tsis hais lub ntiaj teb no txoj kev ua neej hloov mus los yog txoj kev khwv noj khwv haus hloov mus, txoj kev siv nyiaj xwb twb txawj hloov mus tib yam nkaus no na. Ces qhov no yog nws muab piv txwv rau peb li ntawd kom peb ntsia hais tias nyob rau thaum ub mas tej laus mas lawv hais tias lawv sib pauv tej khoom siv xwb tsis muaj nyiaj txiag puas yog? Mab suav mas luag pauv qwj pauv pliag dej lauj, pauv ua tej niag qe hlaws lauj puas yog? Neeg txawv teb chaws sis peb Hmoob mas ntseeg tau tias nyob pem toj siab mas tsis muaj nyiaj yuav ntaub xov rau me nyuam hnav mas ua yeeb tuaj mus muag tuaj mus pauv nram nroog mas tau pauv ntaub pauv xov los xaws khaub ncaws rau me nyuam hnav xwb na. Ces los mus rau lub tiam ntawd tej nom tswv tsoom fwv luag kuj txawj xav pom txog tias yog li ntawd koj xav tau kuv yam khoom kuv xav tau koj yam khoom ces cia lawv los tsim ib co nyiaj, lawv thiaj tau los tsim nyiaj daim nyiaj nplib nyiaj mas rau sawv daws siv puas yog? Tom qab ntawd lawv thiaj pom tau tias yog sawv daws ev tej hnab tej hnab nyiaj li no ces mus tom tej los raug raug tub sab muab tua, tej niag pob nyiaj ces tub sab muab tua tub sab muab ev lawm tag. Ces yog li ntawd lawv thiaj li hloov, tej nom tswv lawv thiaj tsis txawj muab hloov coj los ua daim nyiaj ntawv es thiaj tsis ev hnyav hnyav na yom. Tab sis peb ev daim nyiaj ntawv xwb los peb yeej mag tua tib yam nkaus. Yog li ntawd tom qab ntawd los rau lub ntuj tshiab tam sim no nom tswv lawv thiaj li txawj muab hloov los ua daim npav credit ntawm no los yog tias npav ATM ntawm no na yom. Peb thiaj txawj nqa daim npav no mus rho nyiaj kom peb thiaj tsis tau puv puv tej pob nyiaj, peb thiaj tsis raug ntaus raug tua los yog tias peb tej nyiaj thiaj tsis poob thiaj tsis pawv na yom. Peb thaum twg peb yuav auv nyiaj peb mus rho tom tub los yog mus rho tom tha na kha yom. Tab sis tam sim no peb twb tseg txoj kev ua rho npav no peb twb tsis tshua siv lawm thiab peb twb los mus siv rau txoj kev ua nyiaj hauv xov tooj lawm xwb na. Ces xws li lub xov tooj peb pom ntawm no ces peb niaj hnub no peb tab tom siv lub xov tooj no ua nyiaj, koj yuav yuav khoom los koj ua nyiaj hauv xov tooj, kuv yuav yuav khoom los kuv ua nyiaj hauv xov tooj, niaj hnub no peb ua dab tsi los peb ua nyiaj hauv xov tooj xwb puas yog? Ces yog li ntawd kev lag luam thiaj hloov pauv lawm, peb yuav tsum los xyaum hloov pauv raws lag luam saum huab saum cua saum xov tooj no los yog lawv tias cov lab npom ntawm no lawm xwb no na. Tom ntej no peb yuav los siv nyiaj cov lees nyob rau hauv cov uas lag luam hauv no zoo nkaus li ntawm tus ntiv tes peb pom lub nyiaj ntawm no, tus uas npis ntawm no yog nws qhia tau tias peb yuav los siv cov nyiaj no, niaj hnub no The Happiness tab tom qhia peb pib siv cov nyiaj no na. Ces yog li ntawd tom ntej no yog peb xav kom peb tsis raug txoj kev vam meej los tsej tsuj peb ces peb yuav tsum tau hloov raws lub ntiaj teb ntawm no thiab no na. Ces qhov no ces yog The Happiness muab piv txwv li no rau peb os. Ces peb uas mus saib dua daim tshiab na. Ok, yog ntawm no ces yog peb ob tug tswv tuam txhab na, nws yog uas peb tus uas President thiab peb tus CEO na yom. President muaj lub npe hu li tias Phinwara Sumurua yom. Peb tus CEO nws muaj lub npe hu li tias Thib Thib Phoo Phudi Phib Thib Phan no na yom. Yog li ntawd nkawd yog ob tug uas neeg uas muaj txoj kev xav deb xav dav ntsia mus deb no na yom. Ntsia mus deb xav deb xav dav muaj txoj kev hlub tshua. Nkawd yuav muaj lub hom phiaj thiab lub zeem muag los tsim tsa lub lag luam ntawm no 3 lub xyoos. Nkawd xav tau 1 lab neej neeg los nrog nkawd ua tus tswv nyob rau hauv no xwb. Tom qab tus 1 lab ib no mus ntawd nkawd yuav suav tau tias yog tus qhua yuav tuaj siv nkawd lub lag luam ntawm no. Nkawd yog ob tug neeg uas muaj txoj kev txawj ntse uas nkawd muaj xam maj mus luaj xaj tau nrog lwm lub lag luam los nkawd ua cov lag luam li no los lawm ntau ntau lub, nkawd pom tau tias yus tsis yog tus tswv yus yeej ua tsis tau noj thiab yus yeej tsis vam meej ib hnub li. Nkawd nyob rau dab npau li ham li no los tau 16 xyoo. Hnub no nkawd thiaj li sawv los tsim lub lag luam ntawm no hais tias nkawd yog tus tswv kiag tiag tiag thiab nkawd yuav qhib kev rau peb mus ua tus tswv tiag tiag nrog lawv nrog nkawd. Vim yog nkawd twb zoo yam li peb yav tag dhau los yus mus ua koom tes nrog luag, yus mus ua luag tus qhua mus siv luag xwb, yus yeej tsis loj hlob. Yog li ntawd hnub no nkawd thiaj qhib kev rau peb los ua tus tswv mus nrog nkawd. Nkawd yog ib niam txiv na. Nkawd muaj uas lub tswv yim txawj ntse yuav los uas saib xyuas lub lag luam ntawm no rau peb, nkawd tsis tau ntiav leej twg tuaj ua tus them nyiaj rau peb. Tus txiv yog tus saib xyuas kev them nyiaj rau peb, tus niam yog tus uas muaj lub tswv yim tawm tsam lub lag luam ntawm no, teeb tsa lub lag luam ntawm no na yom. Yog li ntawd ces hnub no nkawd thiaj li muaj txoj kev xav deb xav dav, pom txog txoj kev ntawm luag lwm leej lwm tus ntau dua tshaj pom txog ntawm yus tus kheej no na. Ok, ces yog li ntawd peb mus daim tshiab na. Ok na, xws li peb pom lo li uas ntawm no, ces nws qhia txog hais tias peb yuav tsum los ua ntawm qhov ib xais thab ntawm no na yom, nws hais tias hnub no yog peb, peb yog ib tug uas tub lag luam na yom. Peb xav kom peb loj hlob peb yuav tsum nrhiav lub lag luam uas nws muab sij hawm rau peb es peb los kawm txog kev paub lauj, los yog tias kawm txog kev nqis peev lauj, peb los koom tes nrog nws lauj na yom. Ces nws qheb rau peb los ua ib tug tswv cuab nrog nws lauj na yom. Nws ua muaj pib muaj xaus, nws ua muaj qeb muaj quas na yom. Nws ua muaj qib muaj theem. Ces yog li ntawd yog tias peb xav ua kom peb ua yuav nrog nws vam meej tau no ces peb yuav tsum los pab nws ua hauj lwm na. Peb yuav tsum los pab nws ua hauj lwm, pab nws ua hauj lwm yog pab li cas? Lub lag luam no yuav txawv txav lwm lub li yav tag dhau los peb ua os, ces lub lag luam no ces nws tsis yog kev muag khoom, tsis yog kev tso nyiaj. Lub ntawm no nws yog kev tuaj lab duas peb tuaj ib tug tswv nrog nws tsim lub lab npauv ntawm no xwb na yom. Ces kev peb ua hauj lwm nrog nws ces peb pab nws yaum neeg xwb no na. Peb pab nws yaum neeg xwb ces nws yuav ua coj peb mus rau txoj kev vam meej tau na yom. Ces peb los mus saib ntawm no nws hais tias peb lub lag luam ntawm no uas yuav muaj yeej los ntawm uas no ob tog tag nrho no na yom. Yuav muaj yeej los ntawm ob tog tag nrho. Yog li ntawd, peb lub lag luam ntawm no nws yuav nkag siab luag lwm leej lwm tus, ua ntej luag lwm leej lwm tus yuav nkag siab yus no na. Yog li ntawd nws thiaj li hais tias peb lub lag luam ntawm no nws yuav ua muab txoj kev kawm paub rau peb kom peb los kawm paub lub lag luam ntawm no kom uas peb nkag siab thiab peb to taub txog peb mam li los koom tes nrog nws no na. Thiab yog thaum peb los koom tes nrog nws lawm peb yuav tsum txhob tub nkeeg, peb yuav tsum nyiam txoj kev kawm ntawd nrog nws, peb yuav tsum kawm paub nrog nws mus ua ke peb thiaj yuav loj hlob mus tau ua ke no na. Yog li ntawd nws thiaj li hais tias peb los koom tes, peb los nqis peev ua ib co tswv cuab nyob rau hauv no ces peb thiaj li yuav loj hlob nrog nws no na. Yog li ntawd nws thiaj li hais tias nws yuav siv paj hlwb los ua lub lag luam ntawm no xwb, nws siv txoj moom los ua xwb. Txawm hnub no koj ruam ruam koj tsis paub ntaub ntawv los koj yeej tuaj koom tes tau nrog nws. Lub lag luam ntawm no nws muaj ua qhov pib muaj ua qhov xaus, nws muaj yog caij yog nyoog, nws ua muaj qeb muaj quas, nws ua muaj theem na yom. Ces tsis tas hais tias peb yuav ua txawj txawj ntse peb mam li los ua peb thiaj ua tau na yom. Lub lag luam ntawm no nws muaj kev pib, nws muaj pauj mais xab cas nyob rau hauv no. Yog hais tias hnub no koj los ntsib nws lawm koj muaj pauj mais ib yam li nws, hais tias koj xav nqis peev ib zaug thiab xav yog tus sab zaum kawg ces kav tsij los nqis peev nrog nws na yom. Yog li ntawd ces peb txhua leej txhua tus yuav xam nplev nrog nws mus ua ke. Tom qab peb lub xyoo no peb txhua leej txhua tus yuav vam meej thiab yuav loj hlob nrog nws na. Ces peb cov tswv cuab txhua leej txhua tus los muaj yeej, peb lub lag luam los muaj yeej. Ces yog li ntawd peb lub lag luam ntawm no peb thiaj xav tau tus tib neeg uas muaj lub siab dawb huv ncaj ncees, xav khwv nyiaj thiab xav los pauv nws lub neej tiag tiag xwb na. Ok. Nyob rau hauv The Happiness tam sim no theem thib ib no The Happiness nws yuav muaj peb theem ua hauj lwm nrog nws. Tab sis hnub no peb los theem thib ib no The Happiness nws yuav muab lub lab npom ntawm no yog lab npom SLN nyob rau hauv Thaib teb na yom, thiab lab npom NLN yog lub lab npom uas cais nyiaj pes vib nas this rau peb na. Ces nws los tuam ob lub lab npom ntawm no los yog tias ntawm no yog ob txoj kev ncaj ncees hauv Thaib teb na yom. Ces nws thiaj li siv lub lab npom ntawm no rau peb yaum neeg, 1 lab leej neeg ntawm no peb lub xyoo rau peb yaum neeg xwb, tom qab no peb tsis tau yaum neeg ntxiv lawm. Thiab txawm hnub no koj los koj tsis txawj yaum neeg los koj tsis txhob txhawj tsis txhob ntshai tias yam koj yaum tsis tau neeg koj tsis tau nyiaj. Theem thib ib no txawm koj yaum tsis tau neeg los koj tsis tau nyiaj, tiam sis theem thib ob thiab theem thib peb koj yuav tau nyiaj na. Ces yog li ntawd theem thib ib no yog leej twg xav tau nyiaj ua ntej ces leej twg los yaum neeg thiab ua hauj lwm raws li qhov nws qhia ntawm no xwb ces koj twb tau nyiaj lawm na yom. Ces nws hais tias ib qho mawb ntawm no ces nws yuav ua pub peb nqis peev ib zaug xwb ces nws yuav cais nyiaj rau peb, yog ua nyiaj sij hawm rau peb na. Ces nws thiaj li ua siv ob lub lab npom ntawm no rau peb uas coj los cais nyiaj thiab yaum neeg na yom. Yog hais tias peb tsis ua li no no ces peb mus ua li tej lag luam pem toj nram hav ces cov los ua ntej thiaj tau noj xwb, cov los lawv qab tsis tau noj ces ua mus ua tuaj ces koj tuag kuv tuag ces ib chim npaum li. npaum li xam tuaj na yom. Tab sis hauv The Happiness no nej tso siab tau, nws thiaj siv qhov no los ua, nws thiaj them nyiaj rau peb ua nyiaj sij hawm, thiaj txhais tau tias peb yog ib tug tswv nrog nws tiag tiag, peb tsis tau them nyiaj hli. Nyiaj hli ces lawv hu tau tias peb yog tus qhev xwb peb thiaj muaj nyiaj hli. Ntawm no nyiaj sij hawm lawv caim ua vib nas this peb thiaj yog ib tug nav thub laj kis tiag tiag, tus tub lag luam tiag tiag, yuav tsum yog tus uas txais nyiaj ua nyiaj sij hawm no na. Caim pes vib nas this thiaj yog tub lag luam na yom. Yog li ntawd ces nyob rau hauv The Happiness no cov neeg qub los nyob tau, cov neeg tshiab los nyob tau yom. Sawv daws luaj ua ib tug tswv pais ua ke ces tso siab tau na. Ces yog li ntawd ces uas The Happiness thiaj li siv qhov lab npaum ntawm no rau peb yom. Ces yog li ntawd peb mus rau daim tshiab. Hnub no nws hais rau peb tias peb yog uas tam sim no nws yog uas los xaab txog lub uas lab npaum ntawm no na yom. Ces peb lub lab npaum ntawm no peb yuav xaab pes 1 lab leej neeg na. Ces uas peb los xaab pes cauj khoom hub no, ces peb lwm hnub ces peb yuav muaj xim pas peb cov hub hauv The Happiness rov qab los. Ces peb cov hub peb yuav tau raws li nyob rau hauv daim kas tab laj kuv qhia rau nej lawm hais tias peb nqes peev 1500 ces peb tau 1500 lub hub, peb nqes peev 15 ces tau 15 lub, 15,000 lub, nqes peev 45,000 ces tau 45,000 lub, nqes peev ib uas xeem tsib ces tau ib xeem tsib lub thiab. Yog peb yaum neeg ces cov lej nyiaj uas lawv muab them rau peb tag ntawd lawv tseem yuav npuaj coj los ua hub rau peb na yom. Ces kuv muab qhia rau tom daim uas kas tab laj lawm ces nej mam mus saib rau tod na. Ces qhov ntawm no ua cas cov tib neeg no tsis muaj ntsej muag na yom. Tom ntej no ces peb yuav yog tias koj los pom txog lub lag luam ntawm no koj nkag siab thiab koj tuav tau lub ntsiab lus ntawm no koj muab tuav cia nrog koj ces tom ntej no koj yuav yog ib tug nyob rau hauv cov tib neeg coob coob ntawm no na. Ces seb peb puas xav kom tom ntej no peb yog ib tug muaj feem nyob rau ntawm no na. Yog peb xav tias peb tom ntej no peb yuav yog ib tug muaj feem ntawm no, peb yuav yog cov neeg ntawm no ces kav tsij tuav lub sij hawm no cia na yom. Nyob rau hauv The Happiness no mas nws hais tias nws tom them nyiaj rov qab los rau peb mas nws ua nyiaj sij hawm them rau peb xwb os, ces nws thiaj li uas hais tau tias peb thiaj yog ib tug neeg uas muaj uas yog ib tug tub lag luam uas muaj uas kev khwv tiag tiag na yom, peb thiaj tsis yog ib tug uas qhua lossis ib tug qhev na yom. Ces kuv thov hais rau peb sawv daws tias tus tib neeg nplua nuj no mas luag khwv nyiaj ua nyiaj sij hawm xwb, luag tsis tos kom luag muaj sij hawm luag mam li mus khwv, txawm tsis muaj sij hawm los luag saib luag lub sij hawm muaj nqis mas luag pw tsis tsaug zog thiab luag sawv ntxov ntxov. Tab sis peb cov tib neeg kws peb tsis muaj nyiaj no no mas peb txom txom nyem mas peb tub nkeeg yom, peb pw tsis pom khawv thiab peb sawv lig lig na. Ces kuv yeej ib tug yeej yog kuv thiab, ces kuv yeej pom tau tias kuv kuj zoo yam ntawd thiab no na. Ces yog tias hnub no leej twg zoo li ntawd los kuj maj maj los hloov na yom, ok. Thaum peb los kawm paub tag txog lub lag luam no lub ntsiab lawm peb nkag siab thiab peb to taub, peb los nqes peev rau hauv no peb yuav tau npaum li xam tus website zoo yam no thiab peb yuav muaj peb ob tug la ham los rau rau ntawm ob kab dawb dawb no peb thiaj nkag tau mus rau hauv npaum li xam na. Ces yog leej twg los ib tug tswv cuab tham vauv hauv no ces leej twg yuav tsum muaj ob tug la ham thiab tus website no na yom. Thaum nej los nqes peev tag ces nej tau qhov no na. Qhov no The Happiness hais tias yus kawm paub los ntawm yus tus kheej, yus ua kev khwv noj los ntawm yus tus kheej, yus lawv hais tias ອອກແບບດ້ວຍຊີວິດໄດ້ຕົວເຮົາເອງ no na yom. Yus yeej ua tau los ntawm yus tus kheej, yus xav khwv li cas yus xav ua li cas los yus ua tau los ntawm yus tus kheej na yom. Yus tsis tau raug luag quab yuam, yus zoo nkaus yuav muab dab ua zog, yuav tsum tus nais caaj los yuav tsum xaj kom ua li no ua li tod ua li pem li nrad mas yuav tsum tau ua li lawv hais na yom. Ces nyob rau hauv The Happiness no yus xam maj tso siab tau, yus xav tau ntau yus kuj sib zog khwv kom hnub no yus tau ntau. Yus xav tias yus sab sab yus so los The Happiness yeej tsis cem yus. Hnub twg yus ua The Happiness rov qab them nyiaj rau yus, yus xam maj ua hauj lwm tau xam npais cais tau na yom. Nyob rau hauv no ces nws kuj tes taam li txhua yam yam lag luam uas peb ua na yom, nws yuav txawv txav txhua yam lag luam uas peb ua na. Ces nyob rau hauv no nws yuav muaj peb theem rau peb los ua hauj lwm nrog nws xwb. Ces theem thib ib, ces yog peb los nqis peev tag ces peb yuav tsum los kawm paub, peb yuav tsum los pab nws yaum neeg yog peb xav tau nyiaj. Ces peb ua hauj lwm nrog nws ces nws yuav them nyiaj uas nyob rau hauv no nws yuav muaj nyiaj txog plaub tsib tshooj theem hauv no rau peb li na yom. Ces yog tias peb tsis yaum neeg ces peb thiaj tsis tau tau nyiaj xwb. Ces yog li ntawd ces theem thib ob ces yog tias peb yog ib tug tswv, hauv no peb muaj feem tau txais nyiaj los ntawm 3 feem pua los yog 3% ntawm nws lub lag luam lub lab npov los yog lub app ntawm no na. Ces nws yuav muab cov nyiaj thom them ntawd rov qab los rau peb, 3% ntawd nws yuav muab khu rau ntawm lub app hais tias ib lub hlis no seb nws tau txais nyiaj npaum cas na yom. Ok, ces thaum peb mus rau theem thib peb ces nws muaj paub mais muab lub lag luam ntawm no nkag rau hauv tas las las xab los yog hauv tab laj ntiaj teb ces peb yuav muaj xim tau txais peb cov huj raws li qhov pov tab kuv qhia rau nej na yom. Ok, ntawm no ces nws kuj qhaib qhaib khwb yam daim ntawv thiab na yom. Thaum peb lub lab npom peb ua tau lawm ces peb yuav muab lub application thoj loo los yog tias lub marketplace coj los loos tuas rau cov cob khoom app siv ua ntej na. Ces nws yuav nas tuas qhab tas lam lam xab thiab os. Ces tab sis ntawm no peb yuav xam maj los tau ntawm tus neeg uas nrog pem dig na yom, lawv tias peb yuav los ntawm tus neeg uas tha ma das peb xam maj kauj xus tau VCS saum no na yom. Ces yog li ntawd nws xaab ntawm no peb lub xyoo xwb, tom qab peb lub xyoo nws yum lawm ces nws yuav pub peb yum lawm no na. Ces ntawm qhov VCS no ces nws txhais tau rau peb hais tias peb yog cov cauj khoom phuj luaj xaj, peb yog phuj xaj huj pha ntawm lub application no, peb yuav muaj xim muab peb cov huj pha muag tawm mus ua huj IPO rau cov tib neeg nplua nuj tuaj yuav thiab no na. Ces peb lub lab npos ntawm no cov tib neeg uas tuaj siv peb lub lab npos ntawm no, ces peb yuav yog cov cauj khoom nyob hauv no. Ces zoo nkaus ntawm txoj kab ntsuab ntsuab nej pom ntawm no na yom, ces peb yuav muaj feem tau txais cov percent nyob nrog nws. Peb siv xwb peb twb tseem tau nyiaj, yog lawv los siv thiab peb yuav cas tau nyiaj na yom. Yog li ntawd ces uas peb kav tsij npaj siab tos tias peb lub xyoo no xwb dav peb nim yuav hloov peb lub neej tiag tiag li na. Ces marketplace yuav tawm rau lub cuaj hlis no lawm ces nej tsis txhob ua siab qab qeeb na, yog leej twg tau hnov lawm kav tsij maj maj nqis tes na. Koj thiaj li yog ib tug nav thu lab kis. Kuv hais rau nej tias lwm hnub mas tseem yuav los qhia lwm khi txog ntawm cov huj rau nej os yom. Ces qhov no tsis tau qhia cov huj rau nej na. Ces hais rau nej hais tias yog lwm hnub koj tos luag ua loj hlob tau koj mam li los yog cov tsis ntseeg na. Es yog li lawv txawj ntseeg mus ntawd cas lawv tseem tuaj ntxias peb mus ua dab tsi, cas lawv tsis ua tus tswv, ua tau lawv mam ntxias peb mus, lawv mam li qhia peb mus siv es koj yuav xav rov qab mus siv kom koj poob nyiaj los? Niaj hnub no peb siv Facebook, YouTube, TikTok, Line tej no peb yeej poob nyiaj xwb ne puas yog? Peb twb tsis tau percent, peb twb tseem siv qees ne puas yog? Lwm hnub nrog Happy Net thais paa paa loj hlob tawm los peb yuav tsum ua cas thiaj tsis siv na, peb kawg siv xwb na. Peb yuav tsum huas txoj kev ua tus tswv kom peb tau nrog luag ua tus tswv, peb txhob cia peb mus ua tus siv xwb na. Thaum nws qhib tau lub lag luam tawm los li no, nws yuav khaws percent yog 8 percent los yog qhaj khoom xoom 8 percent xwb na. Ces nws yuav muab 3 percent ntawm no kem coj los them rau cov coj khoom app txhua txhua tug na. Nws yuav muab 5 percent ntawm no coj pais qab pais xaab nws lub lab npov kom nws lub lab npov thiaj tuag tsis tau na yom. Yog li ntawd ces uas peb tso siab tau na, cov coj khoom app txawm tsis txhob yaum neeg los lwm hnub nej yuav tau nyiaj nyob rau qhov ntawm no na, 3 percent ntawm no. Yog tias thaum peb ua tau loj hlob thiab tiav los li no lawm es peb yog cov tswv ntawm no, es peb siv xwb los peb tseem tau nyiaj, es cov tib neeg tuaj siv xwb los lawv tuaj siv peb lub lab npov xwb los lawv tseem tau nyiaj 1 percent no rov qab thiab. Es peb cov tswv es peb kam tau 3 percent thiab, yog peb siv los peb tseem tau nyiaj, lawv tuaj siv los peb tseem tau nyiaj, lawv tuaj siv los lawv tseem tau nyiaj, es yuav ua li cas thiaj tsis muaj neeg los siv peb lub lag luam no na? Kawg muaj xwb xwb li los mas. Nws tseem loj hlob hauv Thaib teb tuaj mus, neeg Thaib tseem yog ib haiv neeg uas nyiam siv cov lab npov no tshaj plaws thiab. Yog li ntawd nej txhob me siab, tso siab tau. Thaum twg yog hais tias nej muaj neeg los siv uas ntawm nej cov tib neeg ntawd txog uas ntawm nej pob tw ntawd, lawv los siv nej cov tib neeg ntawd xwb, nej twb xam maj yuav tau nyiaj raws li qhov lub lab npov qhia ntawm no rau nej lawm na. Ces yog li ntawd ces nej yog tus siv los nej tseem tau nyiaj quj qees thiab, vim yog nej yog tus tswv, ces ua li cas los yeej tau nyiaj li na. Ces ok, ces ua qhov no ces nws tsuas yog qhov tias peb lub lab npov ua tiav lawm ces peb nyob lawm xwb los peb lub lab npov ua hauj lwm lawm xwb los peb yuav tau nyiaj na yom. Ok. Qhov no yog uas peb lub nkam loj pawm tua nyob rau hauv koom thej na. Ces uas nws yog daim duab kws peb cov uas apply loj mus qhauj nkam nrog peb ob tug uas pab tham na yom. Qhov no yog peb lub nkam uas peb pawm tua peb lub npaum li xav no xyoo 2022 lub 4 hlis, vas thib 4 nyob rau hauv koom thej na yom. Qhov no ces nws yog ntawm uas peb lub marketplace yuav tawm los sai sai tom ntej no na. Peb lub marketplace ntawm no nws muaj lub npe hu li tias Thaib Paaj Paaj ib yam li qhov nej pom ntawm no na. Ces nws hais tias kom peb los siv hauv no los peb tseem tau nyiaj qees no na, peb yuav loj hlob pais thoob lub ntiaj teb ntawm no na. Ok. Ces ntawm no ces nws zoo nkaus li qhov pob tab kuv qhia nej tod xwb yom. Ntawm no ces nws yog uas peb theem rau nej los ua hauj lwm xwb, thaum thib ib nej pab nws yaum neeg, ces nej yuav ua loj hlob thiab nej yuav nrog nws siv nws lub marketplace ntawm no. Theem thib ob, nej yog ib tug tswv los nej yuav tau nyiaj. Theem thib peb, nej yuav muaj feem mus txais nej cov feem no nkag rau hauv tas las las xab, ua nyiaj hnub nyiaj hli ua mas has xas rau nej tej me tub me nyuam noj mus txhua txhua tiam li nawb. Yog nej tsis muab yuav rau hauv tas las las xab, nej muab muag mus nej tau ib teg nyiaj. Ok, zoo heev li na, qhov twg los yog nyiaj li na. Ces ua tsaug ntau ntau na, es kuv qhia los xaus li no xwb. Yog leej twg tsis nkag siab no los kuj hu tuaj sib tham tau thiab. Ua tsaug ntau rau nej cov pab los saib los mloog thaum pib txog thaum xaus. Yog nej saib tag lawm ces pab share tawm mus kom like kom share rau me paj ntaub thiab txhawb dag txhawb zog rau me paj ntaub, me paj ntaub thiaj muaj dej siab rov qab los qhia nej nyob rau lwm zaus na. Ua tsaug ntau rau nej cov pab kom like kom share thiab pab los mloog na. Yog li ntawd ces peb kuj sib cog kawm paub los xaus li no yom. Es lwm clip no ces mam li phas yas los qhia txog cov hub hais tias yuav tau hub li cas, yog yus muag yus yuav tau nyiaj li cas, yog yuav mus tso hauv tas las las xab yus yuav tau nyiaj li cas. Ok, yog li ntawd peb mam li los sib ntsib nyob rau lwm clip. Es nyob zoo nej txhua leej txhua tus, bye bye nej nawb.